kom oft upp aðstæður í mínu lífi þar sem að ég gæti fylst vonleysi eða orðið mjög þungur. En það einhvern veginn hefur aldrei fest við mig vegna þess að næsti dagur alltaf svo fullur af möguleikum og maður veit aldrei hvað kemur. Og þannig að hérna, maður hefur ákveðna eftirvæntingu í gagnvartanum. Og maður veit aldrei hvenar maður sér næst batn detta á rassinu og það hlæra því eða fugl gerir eitthvað ótrúlega skrítið eða kött gerir eitthvað ótrúlega skringilegt. Og það svo frábært að fá að vera áhorfandi að undrum lífsins og þessi eftirvænting svo frábær. Og það eiginlega fyrir mér vonin.